kedam tang ni phopen Pakistan adet ni hang ni jangalong tribe hinia tum kang ton te pin kacharvo ajok bang thom kebra trokatum apran kedam lapen bang pharoi sira trok kebra hinia rat arenga husonang lopusi berta pang dakpon bang so kacharvo laki asap so long le alam ki pena joksi tribe hiniang bong charvo ponang lopusi kedam tang bhom kuruani pang dakpon Raikom sai kia sai hempen ke pang dakpon atengki kedam tang ni phang bong pen Pakistan adet apar kuram a district arlo bosera arong alongsi tribes lapen dhorama songa tumpen ahiring tang rakmate thite thireng tereng pu an kacheteng khenga sai deng ponlo bangso putha kuram district deputy commissioner Javedullah Misut pen ke thanpon atengki bangso kacheteng kheng jasemet ke Afghanistan adeda hoikedai kuram district arlo Khyber Pakhtunkhwa alongsi siala pen Sunni tribes atum angbongsi kacharvo la so hut bang thom kebra trok lapen bang pharoi sira trok kebra hinia tuma phan arenga husona kok lopusi ningje pon Ajat pusitami kacharvo dimalong mati atraipatum angbong monsam ke padojia phanpura raikom saikhia hinpen hileki ap asai setami deng pona kokno bonta bangso tribe jan angbong kacharvo bangki elongvet kalisi pivar tangi baliskhel kharkalai megbal kunj alizai para chamkani lepen karman malom anta indang pon bomsi kacharvo nangdo bomlo bangso kacharvo hut ka pheri mimi arisim kang tang lasonsi helikaman pen danglok rocket launcher hai hui pen chiteng khenglo pusi te bok het ki thek dun longa tum pen thanpon bangso jok hiti kulat pen danglok school college do anta inghap etlo lapen towar pialong nat pachileng long le dep an pinlo monsam kapathir chia phan armu okso raikom saikhi pale damsi ahabar alongamasi pacherai dam thiblo pusi law and order asai hem pen pangdak pon International Desk Report KTV News